Hi guys, bangso video pini nili son edit kichari lasi jong si edit chok je ustame lapen lang mesen plote like comment subscribe nang pidun tha lapen nang share pitha lapen edit chok je ustame comment long nang pidun noi nili un an ke pam me yi phan bor itu po lapen mesen a video nang litum han paklang tu thegi phan nili bor ipo lasi to tang de pinige a video le lang thnang de lang men lang